Damai ni debatana sumurung sian saluhuk naroha. Matotong maramoti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Terpok ne jamita di minggu ta sadarion iman Natal ta. Tara surat di Yohanes 3 ayat 14 120 sada. Atan itu hatamat dok. Jadi songon naung pinatibon di si Musa uloki di halongonan. Songon ima naing patibon anak ni Jolmai. Asa dapotan hangulua saling nilin na ganuk na porsea di ibadah. Ay songonodo holong niroha di debata di Portivion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibadah. Asa hangulua saling nilin na di ibadah. Aidang na disuruh debata anak na itu Portivion asa humanna. Naing paluon na Portivion tahe ubain na disuruh. Daksi uhuman na porsea di ibana. Alayang gona so porseai nunga hona uhu. Ala so porsea ibana di goar ni anak sasada di debatak. Alay odma uhumi. Nungaro na teori tu Portivion. Jadi haholongan do rohani anak nya kajolma dina hulum asa dina teori. Aina jahat do parulau nasida. Ay ganuk na mangulahon narwa hosomdo rohana di natiuri jaladang didapoton natiuri asa unang gabe patar akaulon nai alay na mangulahon hasitongani didapoton do natiuri asa patara parulaun nai ay di bagasan debatado diulang kadamang dainam na diholongan di bagasan Kristus Yesus totong mah natindak ko kami selamat Natal mari kita saluhna. Sukses di akasakap na uli. Sakap ni nadenggan nasian debata. Saut mahita akabangso na martua. Di ganuk jamita tujuan jala unok na paling utama ni jamitai pasti do berakhir pada satu kata holong. Halak namar holong otomatis godang do nama kaholong ni ibadah. Ay di hangulu honibana do holongi gano pari gano inganan. Jala rikot doi martomu holongi. Menurut skala statistik hampir 80% moloniula nadenggan pasti do balosna nadenggan ate. Itu. Asa di jamita begata mah holong di rohani debata namar muliai gabe jolma Allahumma nubus solmai siya dosa do amatiya. Fantastik. Nakpe saya dipatakan jolmai rohana dipajogal. Alay holong ni debata tukso sudah doi mama sumasu tukso sudah doi ulahononna holong nai lahu palua jolmai. Laus ido alasan naubal gak puasa pola disuruh debata anak nana sasadai tu Portivion tu dos gabe jolmai. Bahkan di parsila mana na porsuk mate jala mangulu mulak mangulu gabe jol rasa menegaskan bahwa kasih itu sungguh-sungguh benar-benar menyelamatkan. Asagano natin opay lumobi majolmay ido hasahatan ni haluauni termasuk jolmay sendiri. Nasoboy Daud sian olong di rohani debat. Memori internet habis, hampir habis.